Oh, dat a one breadfruit over Nikki yard. Hey. Ooh. Mi cyaan climb. Mi haffi call Tatty girl fi climb it. Because mi hungry. Yeah, mi hungry, no man. She haffi go pick dis a breadfruit yah, 'cause mi hungry. Tatty girl! Boy, Tatty girl, mi hungry, no man. Mi hungry too from morning. Mi seh mi hungry, now mi just a grumble and belly look deh. Come belly look. No, man. Mi seh, and not even likkle flour up inna di top cupboard, no. Nothing nuh in deh. Lord God, Tatty girl, mi so hungry. Mi not even know what fi do. But mi know one way where we can get something fi eat, you know. Mi hungry, tell mi. But boy, mi never waan tell yuh. Auntie Mama tell mi now, mi seh mi hungry. Guess what, Tatty girl? Mi see one breadfruit inna neighbor tree. Waan go jump di fence and pick. Mama, seh weh yuh waan mi do? Go thief? But Tatty girl, we hungry. Dat a di Yes, Mama, but dem seh we nuh fi thief. How we fi go thief? Mi know mi always teach unu seh thou shall not thief, but not today. Today we hungry and a only way dat we can eat. No, Auntie Mama, we nah go thief. Yuh go and go thief if yuh waan. Mi, a mek a exception fi today. Just jump di fence. No, no, Mama, we cyaan go thief di woman breadfruit. Fi dat she haffi eat too. And a we alone hungry, yuh know. So yuh nuh hungry den, no? Mi hungry, but mi rather keep mi hungry and go ask her fi some a her food weh she a cook. Seh damn pickney stupid, yuh see, man. Mama, a nuh stupid. A just mi nah go thief di woman breadfruit. Hungry a lick mi, yes, but mi nah go thief. Mi nuh waan hear nothing. If my likkle thief Pele did deh, him da jump di fence and go pick it. Alright, call di likkle thief Pele, mek him go thief it. Call him. Alright. Mi gone back weh mi did a come from. Go and go drink water. Yuh lucky.